To wiecie, pozór, to niesamowite. Dostał rzek całkiem przed chwilą scenariusz wielkiego filmu Bezuch 3. No to jest niesamowite. A o co tam idzie, Rostomili? Patrzcie, po 25 latach życia w Niemczech Śląsko rodzina wraca do Rybnika. A czemu? Co tam, w Rajku już nie idzie wytrzymać? Wszystko drogie, ja? Dzieci nie gadają po śląsku, sąsiadów nie znają, dowejcie pozór, a stary ojciec w Polsce ciągle godo. Po co wyście tam siedzieli? Tylko że po powrocie, no to co się okazuje? Polska to się bardzo zmieniła. Familok zamienił się, dowejcie pozór, w apartamentowiec. Kolega z podwórka to już nie jest Ziguś, a Bohemiuś, ino influencer, dowejcie pozór. No a oni sami? Jak ni to stąd, ni to stamtąd. Miasto już nie jest tym samym miejscem. Ludzie się fest pozmieniali. Dawny sklep to teroski nie sklep pani Basi, ino kebab. Boisko, teroski parking ze szlabanem. No a kolega to deweloper, patrzcie, to jest niemożliwe. Powinni powiedzieć, będzie się działo, a działo to armata, no to się będzie armaciło. Główni bohaterowie poznacie ich nieco później. Bezuch 3. Jałunkodu. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.